Pempek, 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 pempek. Kak, pempek, Kak. Bang, bakso ado. Katek, pempek. Drop it. Wah, Mang, sudah, Mang. Mantap, Mang. Makan berapa tadi kau? Aku sikok setengah, Mang. Duo. Aku tigo lagi dah habis. Ado. Aku tadi bawa banyak. Ah, siso ini kamu makan cuma duo, tigo. Ah, tak mungkin lah. Kami kok kayak duo. Mana? Apa sih, Rul? Hah? Ini nah, Kak. Nuduh kami, Kak. Kami makan duo, diomongin makan banyak. Nah. Bukan, Mang. Kamu yakin nian apo? Pempek kamu ni tadinyo banyak, jadi dikit. Ya. Padahal budak ni pengakuannyo makan dikit galo. Aku tu bawa dari rumah banyak, Kak, bedompok ini ni, Kak. Tinggal semak ini ngomong makan sikok setengah, Kak. Jadi kito ni hukum di Indonesia ni menganut azas praduga tak bersalah. Benar. Kalau kamu dak katik bukti, jangan masing-masing tuduh. Nah. Kagek diperkaroke wong. Aku ni jual pempek canggih, Kak. Maksud canggih tu cak mano? Aku ado buktinyo, Kak. Budak ni makan banyak. Kalu mamang ado bukti, buktike. Biso mamang laporke pencurian 363. Nah, ini, Kak, buktinyo. Itu CCTV kami, Kak. Hah? Ado CCTV? Iyo. Ini buktinyo, Kak. Nah, mereka makan banyak beluhup-beluhup, Kak. Nah, inilah hukuman bagi wong yang makan pempek limo ikok ngaku duo. Kamu habisi, setorlah dengan mamang tadi, oke? Yo. Nah, mantap.